Ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑри чӑх-чӗп фабрикисенче ҫӑмарта туса илесси 33% ӳснӗ. Чӑваш Енре паянхи кун тӗлне кайӑк-кӗшӗк ӗрчетессипе сакӑр предприяти ӗҫлет. Хӑшӗ аш-какай туса илессине тӗпе хурать, килти кайӑка ҫӑмарташӑн ӳстерекенсем те пур. Вӗсенчен ура ҫинче ҫирӗппӗн тӑраканни 1968 ҫулта уҫӑлнӑ Муркашри чӑх-чӗп фабрики. Кӑҫал унта тахҫанах кӗтнӗ курӑмлӑ улшӑнусем пулса иртнӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта кӑна кунта ҫӗрпуҫ вырнаҫмалӑх икӗ цех, тӑватӑ тыр-пул управӑшӗ, 1800 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнакан ҫӑмарта склачӗ хута янӑ. Хуҫалӑхра кулленех 614 пин чӑх ҫӑмарта тӑвать. Ҫав хушӑрах икӗ складра уйӑхри 100 пин чӗп кӗшӗлтетет. Пӗрисем ӳснӗ май теприсемпе улӑштараҫҫӗ. Пурӗ чӑхсемпе чӗпӗсен шучӗ 867 пин пуҫпа танлашать. Кӑҫал ҫӑмартана сортсем тӑрӑх уйӑракан производство линийӗ хута янӑ. Ҫӗнӗ оборудовани лартрӑмӑр. Ҫак оборудовани пире ҫӑмӑллӑхсем кӳрет. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫӑмартан пахалӑхӗ ӳсрӗ. Кунне эпир 550 пин ҫӑмарта сортлатпӑр. Ку фабрикӑшӑн ҫитӗнӳ ҫулӗ ҫинче тунӑ тепӗр пысӑк утӑм. Халиччен сортсем тӑрӑх уйӑракан ҫӑмарта шучӗ кунне икӗ хут сахалрах пулнӑ. Йывӑрӑшне кура категорине пайласси те кунта ӗҫлекенсен куҫ виҫипе пулса пынӑ. Халӗ пач урӑхла ӳкерчӗк. Хӑйӗн ӗҫне аван чухлакан техника хуҫисен шанӑҫне тӳрре кӑларнӑ. Ӗҫӗн ытларах пайне машинӑна шаннӑ пулин те ҫынсене ӗҫсӗр хӑварнӑ тееймӗн. Цехра 14 хӗрарӑм, ҫичӗ арҫын ӗҫлеҫҫӗ. Пуррине ытлашши техника веҫ тӑвать. Хӗрарӑмсем в основном ячейкӑсене коробка ӑшне хураҫҫӗ. А техника хӑех сортировать тӑвать, хӑех маркировать тӑвать. Чӑх-чӗп фабрикинче ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче мӗн палӑртса хуни паянхи куна хӑй йӗркипех пулса пырать. Ҫулталӑк вӗҫленет пирӗн япӑх тесе каласшӑн мар, ӑнӑҫлӑ темелле. Кӑҫалхи мӗн лартнӑ программӑна пурне те пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. И капиталлӑ тӑвассипе те стройкӑпа та, и значит, графикпа чӗпсене, чӑхсене улӑштарасси та графикпа пырать вӑл. И ҫынсене вӗсен пӗлӳне ӳстересси те йӗркелесе пыратпӑр эпир кунта. Ну, мӗнле калас ӗнтӗ, мӗнле пуҫланӑ ҫулталӑк, ҫавӑн пекех пуҫланӑ аталантарса пырасшӑн. Тепӗр ҫул та вот ҫитес ҫул тоже ҫавӑн пекех ҫав программӑпа малалла ӗҫлесе пыма. Муркаш районӗнчи фабрика продукцине Мускава, Чулхулана ӑсатаҫҫӗ. Крымпа, Дагестанпа та суту-илӳ аван йӗркеленнӗ. Пирӗн регионти ҫӑмарта туса илессипе ӗҫлекен сакӑр предприяти Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа паянхи кунччен 197 миллиона яхӑн чӗртавар пуҫтарнӑ. Малашлӑха тӗллевсем татах та пысӑк. Кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекенсем валли патшалӑх тӗрлӗ аталану майӗсем туса панӑ. Ӑратлӑ чӑх-чӗп, инкубаци ҫӑмарти туяннине субсидипе саплаштараҫҫӗ, производство вӑйне ӳстернӗшӗн те укҫан пӗр пайне тавӑраҫҫӗ. Ытти пулӑшу та пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.